Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconderse de la mierda del mundo. Hasta que Rubén me miró esa noche en el balcón y me dijo, si alguien se entera. Nos matan los dos. No era una amenaza vacía, en Ceuta. Donde el mar separa África de España, pero no las miradas juzgadoras. Un beso entre dos hombres podía ser el final de todo. Y yo. Iván. El asistente invisible de un director creativo que fingía ser hétero por las mañanas. Acababa de romper el pacto más sagrado, el silencio. El sol de Ceuta caía como un puñetazo sobre mi nuca mientras caminaba por la avenida del Generalísimo. Con el maletín del jefe bajo el brazo y el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. 4 años asistiendo a Miguel. El director creativo de esa agencia cutre en el centro. Donde olía a café rancio y a sueños rotos de publicistas fracasados. Yo era el que arreglaba sus cagadas, copiaba briefs a medianoche. Lidiaba con clientes que pedían milagros por 4 duros. Y sobre todo, guardaba su imagen impecable. Miguel era el rey del postureo, traje ajustado. Sonrisa de tiburón. Y un ego que llenaba la sala de reuniones como humo de tabaco prohibido. Pero yo sabía la verdad. No la suya. La mía. Rubén entró en mi vida como una tormenta de arena del desierto vecino. Lo conocí en una de esas noches de verano en las que Ceuta se transforma en un horno multicultural, marroquíes vendiendo especias en el mercado. Españoles bebiendo cerveza en terrazas abarrotadas. Y nosotros. Los que no encajamos del todo. Buscando un rincón para respirar. Yo tenía 22 entonces. Recién llegado de Málaga con un título de diseño gráfico que valía menos que un paquete de chicles. Y un secreto que me carcomía desde los 16, me gustaban los hombres. No era un capricho. Era una puta guerra interna. En mi familia. Devota hasta la médula. El cura del pueblo había soltado una vez en misa que los invertidos van directos al infierno. Mi madre. Con sus ojos de virgen doliente. Me había mirado como si yo fuera el demonio en persona. Así que me callé. Me callé tanto que me convertí en un experto en sonrisas falsas. Rubén era ceutí de pura cepa. Con esa piel morena que el sol del estrecho besa todos los días. Ojos negros como el aceite de oliva virgen. Y un cuerpo forjado en los muelles del puerto. Descargando contenedores para sacar adelante a su hermana pequeña. Lo vi por primera vez en el bar de la Marina. Ese antro con mesas pegajosas y música de camarón de la isla sonando hasta el amanecer. Estaba riendo con un grupo de pescadores. Su camisa remangada dejando ver tatuajes improvisados con tinta china, un ancla. Una rosa de los vientos. Y algo que parecía un corazón roto. Me acerqué con una excusa tonta. Pidiendo fuego para un cigarro que no tenía. Y él me lo dio con una mirada que me dejó sin aire. Tú no eres de aquí. ¿Verdad? Tienes cara de perdido. Me dijo. Y su voz era ronca. Como grava bajo las botas. Esa noche hablamos hasta que el mar se tiñó de rosa. Me contó de su vida, padre muerto en un accidente de barco cuando él tenía 10. Madre que limpiaba casas para turistas ricos de la península. Y él. El hombre de la casa a los 19. Yo le hablé de Málaga. De playas que olían a fritanga y de un novio efímero del instituto que me había dejado con el corazón hecho trizas por miedo a que lo pillaran. No le dije lo de mi familia. Ni lo de la culpa que me roía por dentro cada vez que rezaba de rodillas fingiendo devoción. Pero él entendió. Aquí en Ceuta. Iván. El mar trae secretos y se los lleva. Pero los nuestros. Hay que enterrarlos bien hondo. Y así empezó, robándonos besos en callejones oscuros.
follando en su piso diminuto sobre la plaza de África, donde el colchón crujía como un barco viejo y el sudor nos unía como argamasa. Pero el trabajo con Miguel era mi ancla falsa. Él me contrató porque vio en mi portfolio un anuncio para una marca de ropa que había hecho en la uni, un hombre solo en una playa al atardecer, con la mirada perdida en el horizonte. Tienes ojo para la melancolía, chaval. Eso vende, me dijo en la entrevista, palmeándome el hombro como si fuéramos colegas. 4 años después. Yo era su sombra, organizaba sus viajes a Madrid para pitches. Le cubría las borracheras en afterworks. Y escuchaba sus quejas eternas sobre una ex que lo había dejado por un futbolista. Miguel era hétero hasta la médula. O eso decía. Pero a veces lo pillaba mirándome de reojo cuando me inclinaba sobre la mesa para mostrarle un moldboard. Nunca dije nada. Nunca. La rutina era un veneno lento. Por las mañanas. Llegaba a la agencia a las 8. Con el café en la mano y la sonrisa pegada con superglue. Rubén trabajaba turnos en el puerto. Así que nos veíamos a escondidas, un mensaje codificado en WhatsApp: vienes a ver el atardecer. Y nos encontrábamos en la playa de la Ribera, donde las olas lamían la arena como lenguas ansiosas. Allí, bajo el cielo que se incendiaba en naranjas y rojos, podíamos ser nosotros. Sus manos en mi cintura. Mi cabeza en su pecho. Escuchando el latido que no mentía. Te quiero, Iván. Más que a nada, murmuraba él. Y yo creía que era suficiente. Que el amor bastaba para capear la tormenta. Pero Ceuta no perdona. Es un enclave español en África. Un cruce de caminos donde chocan culturas, religiones y prejuicios. En el barrio de San Francisco, donde creció Rubén, los imanes predicaban contra el pecado de Sodoma. Y en las tabernas de El Rebellín, los viejos contaban chistes sobre maricones que merecían un buen correctivo. Mi familia, aunque en Málaga, no era mejor. Llamadas semanales de mi madre preguntando si había encontrado una buena chica. Y mi hermano, el macho alfa con su novia embarazada, soltando pullas sobre esos raros de la tele. Yo respondía con mentiras piadosas. Y cada una me costaba un pedazo de alma. Un día, todo empezó a agrietarse. Miguel me mandó a una convención en Tánger, al otro lado del estrecho, para cerrar un contrato con una marca de perfumes árabes. No la cagues, Iván. Eres mi carta ganadora, me dijo, guiñándome el ojo. Rubén me acompañó en el ferry, disfrazado de amigo casual. Y en la habitación del hotel, con vistas al mar brumoso, hicimos el amor como si fuera la última vez. Prométeme que no te olvidarás de mí cuando estés rodeado de gente guapa, bromeó él. Pero sus ojos eran serios. Yo reí. Lo besé hasta que el mundo se borró. Y juré que nada nos separaría. De vuelta en Ceuta, el contrato salió bien. Y Miguel me dio una palmada en la espalda que valió un bono de 200 euros. Eres el mejor, chaval. Sin ti estaría perdido. Pero esa noche, en el piso de Rubén, encontré un papel arrugado en su bolsillo, una carta de su hermana, pidiendo dinero para la uni. No puedo más, Rubén. Si no sales de esto, nos hundimos todos. Él lo vio en mi cara y se derrumbó. Mi madre está enferma.
Iván. Cáncer. Necesito el dinero. Y el puerto no da para tanto. Hablamos hasta el alba. Planeando, yo pediría un adelanto a Miguel. Él buscaría horas extra. Pero en el fondo, sabía que el amor no paga facturas. Los días siguientes fueron un nudo en la garganta. En la agencia, Miguel notó mi distracción. ¿Estás ido? Iván. ¿Problemas con alguna tía? Mentí. Dije que sí. Y él soltó un chiste machista que me revolvió el estómago. Rubén. Por su parte, empezó a llegar tarde. Con el cuerpo magullado de las cargas pesadas y los ojos hundidos. Nuestros encuentros se volvieron robados. Ansiosos, un polvo rápido en el coche aparcado en las afueras. Sus dedos clavándose en mi piel como anclas desesperadas. No me sueltes. Gemía él. Y yo lo abrazaba más fuerte. Ignorando el miedo que crecía como marea. Entonces llegó la primera grieta real. Un compañero del puerto. Un tipo grandote llamado Paco. Pilló a Rubén mirándome demasiado en una fiesta de cumpleaños. Oye. Ceuti. ¿Qué pasa con el maricón ese de la agencia? ¿Es tu nuevo polvo? Rubén lo negó con una risa forzada. Pero al día siguiente. Me contó el incidente por teléfono. La voz temblando. No digas nada. Iván. Es solo un bocazas. Pero yo oí el pánico en su tono. Y supe que el secreto empezaba a filtrarse como arena entre los dedos. La presión se acumulaba como la humedad antes de una tormenta sahariana. En la agencia, Miguel me cargaba con más trabajo, campañas para bancos locales que prometían estabilidad en tiempos inciertos. Mientras mi propia vida se desmoronaba. Yo diseñaba logos con manos temblorosas. Borrando y rehaciendo hasta que las líneas se volvían borrosas. Como mi visión del futuro. Rubén. Meanwhile. Se hundía en el puerto, turnos dobles que lo dejaban con la espalda rota y el alma hecha jirones. Es temporal. Me repetía él en nuestros mensajes. Pero las ojeras bajo sus ojos decían otra cosa. Mi familia no ayudaba. Una llamada de mi madre en un domingo lluvioso. Iván. Hijo. ¿Cuándo nos visitas? Tu hermano va a ser papá. ¿Y tú? ¿Sigues solo? Su voz era un lamento. Cargado de esa culpa católica que nos meten a cucharadas desde niños. Le dije que estaba bien. Que el trabajo me absorbía. Pero colgué con el pecho apretado. ¿En Ceuta? Solo. Me miré al espejo del baño compartido en mi piso de alquiler, un tipo flaco de 26. Con barba de 3 días y ojos que ya no brillaban. ¿Quién era yo? El asistente perfecto. El amante secreto. El hijo que no defraudaba. Pero por dentro. Gritaba. Rubén y yo intentábamos mantenerlo vivo. Una noche. Escapamos a la playa de Benzú. Al norte. Donde las olas chocan contra acantilados rocosos y el viento silba como un secreto mal guardado. Extendimos una manta raída. Abrimos una botella de vino tinto robado de la agencia. Y nos tumbamos mirando las estrellas. ¿Recuerdas la primera vez que follamos aquí? Me preguntó él. Su mano trazando círculos en mi pecho. Asentí. Recordando el olor a sal y sexo. El miedo a que nos pillara un guardia. Eras tan nervioso. Iván. Pensé que ibas a salir corriendo. Reí.
Pero la risa se quebró. Aún lo estoy. Cada día. Él se incorporó. Su silueta recortada contra el mar plateado. Y me besó con una urgencia que sabía a despedida. No corras. Quédate conmigo. Pero la realidad nos alcanzaba. Su madre empeoraba, las quimis costaban una fortuna. Y la sanidad pública en Ceuta era un chiste cruel. Rubén empezó a aceptar trabajos sucios, contrabando menor. Paquetes que no preguntaba qué contenían. Entregas en la frontera que lo dejaban paranoico. Es por ella. Justificaba. Y yo no podía juzgarlo. Yo. Que mentía a Miguel sobre horas extras para poder verlo. Que inventaba excusas para no ir a misa con los vecinos. Una vez. En la agencia. Miguel me pilló con un mensaje de Rubén en la pantalla: te echo de menos. Cabrón. Lo borré rápido. Pero él lo vio. Amigo tuyo del puerto. Cuidado. Iván. Esa gente es ruda. No querrás líos. Su tono era paternal. Pero había algo más, curiosidad. O peor. Sospecha. El Vic ACHAM se filtraba en todo. En las calles de Ceuta. Donde el multiculturalismo es un eslogan turístico pero la homofobia un subtexto constante. Sentía las miradas. Un par de chavales en el mercado me silbaron una vez: marica. Ven a chuparla. Me tragué la bilis. Aceleré el paso. Pero el veneno se quedó. Rubén lo llevaba peor, en el puerto. Los rumores corrían como ratas. Paco. El bocazas. Lo acorraló un día en los vestuarios: dime la verdad. Rubén. ¿Te lo montas con el pijo ese? Porque si es así, te parto la cara. Rubén lo empujó. Murmuró algo sobre cállate la boca. Pero llegó a casa con un moratón en la mejilla que intentó esconder con una excusa de caída tonta. Yo lo curé con besos salados. En la penumbra de su habitación. Donde las paredes agrietadas absorbían nuestros susurros. No puedo perderte. Le dije. Y él me abrazó tan fuerte que creí que se rompería. No me perderás. Pero tengo que ser fuerte. Iván. Por mi familia. Sus palabras eran un mantra. Pero su cuerpo temblaba. Esa noche. Follamos despacio. Como si cada caricia pudiera sellar las grietas. Sus gemidos eran suaves. Casi doloridos. Y cuando terminó, se quedó quieto. Mirando el techo. A veces pienso que sería más fácil si no te hubiera conocido. Sin este amor. Podría fingir. Sus palabras me apuñalaron. Pero lo entendí. El amor nos salvaba y nos condenaba a partes iguales. Los meses se arrastraron. Miguel promovió una campaña para el orgullo de Ceuta irónico. No, un desfile modesto con banderas arcoíris que la iglesia local tildaba de abominación. Yo diseñé los carteles, siluetas entrelazadas bajo un sol radiante. Con el lema Sé tú. ¿Sin miedo? Miguel aplaudió, brillante. Iván. ¿Tienes sensibilidad para esto? Si supiera. En casa. Rubén rechazó ir al desfile: no soy de esos. Iván. No quiero que me vean. Hería. Pero lo respetaba. Su mundo era el puerto. Las deudas.
La supervivencia cruda. El mío. La agencia. Las mentiras pulidas. Una tarde. Todo escaló. Llegué al piso de Rubén y lo encontré hecho un ovillo en el sofá, con una botella de anís medio vacía. Mi hermana lo sabe. Soltó sin preámbulos. Ella había encontrado fotos en su móvil, nosotros dos en la playa, abrazados, riendo como idiotas, y lo había confrontado. Me dijo que soy una vergüenza. Que por mi culpa mi madre va a morir maldita. Lágrimas corrían por su cara. Y yo me arrodillé. Tomé su mano. No es verdad. Es amor. Rubén. Amor de verdad. Pero él se apartó. Los ojos rojos. Amor que nos está matando. Deberíamos parar. No paramos. Esa noche nos odiamos y nos quisimos con furia. Cuerpos chocando como olas contra rocas, dejando marcas que durarían semanas. Al día siguiente, en la agencia, Miguel me llamó a su despacho. Iván, hay rumores sobre ti y un tipo del puerto. Mi corazón se paró. ¿Quién dice eso? Él se encogió de hombros. Fumando un puro ilegal. La gente habla. Si es verdad. Piénsalo, tu carrera. Mi reputación. No era una amenaza directa. Pero lo sentí como un puñetazo. Salí de allí con las piernas de gelatina. Y por primera vez dudé. ¿Valía la pena? ¿O era hora de enterrar el secreto más profundo? Rubén, ajeno, me esperaba en nuestro rincón de siempre. Pero cuando lo vi, con su sonrisa cansada, supe que no podía rendirme. Aún no. El aire en Ceuta se espesaba con el olor a jazmín marchito y salitre. Un recordatorio de que nada dura en este enclave olvidado. Mi rutina se convertía en una jaula dorada, mañanas en la agencia, puliendo ideas que Miguel firmaba como suyas. Tardes robadas con Rubén en los márgenes de la ciudad, donde el desierto marroquí nos vigilaba desde la frontera. Pero las grietas se ensanchaban. Su madre entró en cuidados paliativos. Y él pasaba noches en vela a su lado, volviendo a mí con el olor a desinfectante pegado a la piel. No duermo. Iván. Sueño que la pierdo y que es por mi culpa. Confesaba. Y yo lo mecía como a un niño, ignorando mi propio agotamiento. En el trabajo, las sospechas de Miguel se volvían pinchazos sutiles. Me asignaba tareas solitarias, quédate hasta tarde. Chaval. No quiero distracciones. Una vez, revisó mi móvil por accidente mientras yo iba al baño. Y aunque no dijo nada, su mirada después era la de un depredador que ha olfateado sangre. Yo borraba todo, fotos, mensajes, hasta el rastro digital de nuestro amor. Pero el pánico se instalaba. ¿Y si lo contaba? Ceuta era pequeña, un rumor podía incendiar barrios enteros. Rubén, por su parte, se endurecía. Aceptó un trabajo grande, transportar mercancía a través del estrecho en una noche sin luna. 1.000 euros. Iván. Paga las quimis y algo más. Lo rogué que no. Pero él ya había decidido. Tengo que ser el hombre. ¿No? Como dice mi hermana.
Su voz era amarga. Y follamos esa noche con rabia contenida. Sus uñas en mi espalda dejando surcos rojos. Al amanecer. Se fue. Y esperé su regreso como un náufrago. Volvió 2 días después. Con el rostro pálido y un corte en el labio. ¿Todo bien? Mintió. Pero vi el temblor en sus manos. Esa noche. En la cama. Se quebró, era gente peligrosa. Si me pillan. Voy a la cárcel. ¿O peor? Lo abracé. Jurando que lo sacaría de allí. ¿Pero cómo? Mi sueldo de asistente apenas cubría mi alquiler, pedir más a Miguel era jugársela. Así que mentí a mi familia, saqué 500 de una cuenta de ahorros que mi abuelo me dejó. Diciéndole a mi madre que era un préstamo para un amigo. Ella rezó por mí al teléfono. Y colgué sintiéndome sucio. La vi KCH se doran en capas. En el desfile del orgullo. Fui solo. Con una bandera pequeña en la mochila que no mostré. La multitud era diversa, turistas con selfies. Locales valientes con carteles. Y yo. Invisible. Sintiendo el peso de lo que no podía ser. Rubén me mandó un mensaje, sé fuerte por los dos. Pero al volver. Lo encontré ebrio en el bar. Rodeado de pescadores que contaban chistes sucios. Paco estaba allí. Mirándolo con sorna. Salí antes de que explotara. Los días se volvieron un ciclo de silencio. Él trabajaba. Yo diseñaba. Y nos veíamos en fragmentos, un café rápido en la Plaza de los Reyes. Donde sus ojos evitaban los míos por miedo a ser vistos. ¿Te extraño? Le susurré una vez. Y él respondió, yo también. Pero esto nos está comiendo vivos. Intentamos hablarlo, planes de mudarnos a la península. Donde quizás el aire fuera menos asfixiante. Málaga. ¿Tu casa? Bromeó él. Pero la idea se evaporó ante la realidad, su madre. Mi trabajo. ¿El miedo? Entonces. El turning point golpeó como un maremoto. Era un viernes de finales de verano. El calor aún pegajoso. Miguel me convocó a una reunión extraoficial en su casa. Un ático en el Monte Hacho con vistas al estrecho. Trae el portafolio de la nueva campaña. Dijo por teléfono. Su voz jovial. Fui. Con el maletín bajo el brazo y el corazón inquieto. La casa olía a colonia cara y a algo quemado, su cena improvisada. Supongo. Bebimos vino. Hablamos de ideas. Y de pronto. Su mano en mi rodilla. Iván. Eres especial. Lo sabes. ¿Verdad? Retrocedí. El vaso temblando en mi mano. ¿Jefe? No. Él rió. Pero era una risa hueca. Vamos. Chaval. Sé lo tuyo con el del puerto. Paco me lo contó todo. No juzgo. Pero. Si quieres ascender. Quizás podamos. Arreglarlo. Su aliento a alcohol me revolvió el estómago. Empujé su mano. Me levanté. No soy tu juguete. Salí corriendo. El eco de su risa persiguiéndome por las escaleras. Afuera. El viento del estrecho me azotó la cara. Y vomité en la acera. No por el vino.
sino por la náusea de todo. Llegué al piso de Rubén a medianoche. Tambaleante. Él abrió la puerta. Somnoliento. Y al ver mi cara, me arrastró adentro. ¿Qué ha pasado? Se lo conté todo, la propuesta de Miguel. Los rumores. El asco. Él palideció. Hijo de puta. ¿Y ahora? Nos sentamos en el suelo. Espalda con espalda. Y el silencio fue ensordecedor. Tenemos que irnos. Dije finalmente. Dejar Ceuta. Él no respondió. Horas después. Cuando el alba teñía las persianas. Me giré y lo vi llorando. Mi madre muere. Iván. No puedo abandonarla. El dolor me partió en dos, amor versus lealtad. Libertad versus sacrificio. Esa noche. El secreto se rompió un poco más. Rubén llamó a Paco. Lo amenazó por teléfono, si abres la boca. Te juro que te hundo. Pero era tarde. Al día siguiente. En la agencia. Miguel actuaba normal. Pero sus ojos eran fríos. Siéntate. Iván. Hablemos de tu futuro. No me despidió. Pero me rebajó tareas. Me aisló. ¿Y Rubén? Su hermana lo echó de casa temporalmente. Gritándole que era un pervertido que mataría a la familia. Él durmió en su coche. Y yo lo recogí al amanecer. Los dos hechos polvo. El mundo se cerraba. Llamé a mi madre. Confesé a medias, necesito ayuda. Estoy en problemas. Ella sollozó, hijo. ¿Qué has hecho? Ven a casa. Dios te perdonará. Pero no fui. En cambio, abracé a Rubén en la playa. Bajo una luna que no iluminaba nada. Te quiero, murmuró él. Hasta el final. Y supe que el final se acercaba. El aftermath del incidente con Miguel fue un limbo gris. Como el cielo encapotado sobre el peñón de Gibraltar. En la agencia. Me convertí en un fantasma, respondía emails. Asistía a reuniones mudas. Pero mi creatividad se había evaporado. Miguel me trataba con una cortesía venenosa. Asignándome tareas administrativas que cualquier becario podría hacer. Estás distraído. Iván. Concéntrate o busca otro sitio. Me espetó una vez. Su sonrisa una máscara. Sabía que tenía el poder, un chasquido y yo estaba en la calle. Con una reputación manchada en una ciudad donde los trabajos escasean como lluvia en julio. Rubén se hundía más rápido. La muerte de su madre llegó como un mazazo, un infarto durante la noche. Solo 3 semanas después del incidente. Él la encontró fría al amanecer. El rosario aún en sus manos arrugadas. El funeral fue un suplicio, la iglesia de San Francisco llena de vecinos que murmuraban plegarias y condolencias. Pero miradas de reojo hacia él. El hijo del pecador. Su hermana lo toleró apenas. Repartiendo miradas de acero, esto es karma. Rubén. Por tus vicios. Él no lloró allí, se guardó el duelo para después. Cuando volvimos a su piso vacío. Donde el eco de sus pasos era un grito mudo. Nos follamos esa noche por desesperación. Cuerpos chocando en la oscuridad. Buscando calor en el vacío. Pero al terminar. Él se apartó.
mirando la foto de su madre en la mesita. Debería haber sido mejor hijo. En vez de eso, te elegí a ti. Sus palabras eran cuchillos. Y sangré en silencio. Me eliges cada día. Respondí. Pero él sacudió la cabeza. No sé si puedo seguir eligiendo. Los días post-funeral fueron un borrón de papeleo y aislamiento. Rubén heredó deudas, facturas médicas impagadas. Un piso que no podía mantener. Vendió lo poco que había en el televisor viejo. Las herramientas del puerto y volvió a los trabajos turbios. Esta vez con más riesgo. Es lo que hay. Decía. Y sus ojos se endurecían como el basalto de los acantilados. Yo intentaba ayudarlo, cocinaba en mi piso. Le llevaba ropa limpia. Pero él rechazaba la caridad. No soy tu proyecto. Iván. No me arregles. La presión nos partía. Una noche. Discutimos por primera vez de verdad. Él llegó tarde. Oliendo a mar y a algo metálico, sangre. Quizás. De un altercado en el muelle. ¿Dónde estabas? Pregunté. Y él explotó, salvando el culo. ¿Tú qué haces? ¿Lamiéndole el culo a tu jefe, marica? Me dolió como un latigazo. Estoy aquí. Joder. Intentando que no nos maten. Pero él ya estaba en la puerta, tal vez deberíamos matarnos nosotros mismos. Acabar con esto. Salió. Y pasé la noche en vela. Imaginando el estrecho tragándoselo. Volvió al alba. Arrepentido. Con una botella de ron como ofrenda de paz. Perdóname. Estoy roto. Nos reconciliamos en el suelo. Besos salados por lágrimas no derramadas. Pero el daño estaba hecho. El amor se volvía tóxico, celos por mi vida normal en la agencia. Resentimiento por sus sacrificios. Yo soñaba con huir a Madrid. A Barcelona. Donde había bares gays y trabajos creativos. Pero él se anclaba a Ceuta como una cadena. Aquí está mi tumba. Mi madre. Mi hermana. Todo. Miguel. Meanwhile. Apretaba el tornillo. Me llamó a su despacho una mañana soleada, Iván. El cliente del perfume quiere verte. ¿Solo? Era una trampa. Lo supe. En la sala de conferencias. Con vistas al mar. Me ofreció un trato, silencio a cambio de favores. Nadie sale herido. Tú subes. Yo te cubro. Vomité bilis en el baño después. Y renuncié esa misma tarde. No soy tu puta. Le grité. Y salí con la cabeza alta pero el bolsillo vacío. Ceuta me escupía, ni un solo anuncio de empleo en semanas. Rubén se enteró y me abrazó fuerte, lo hiciste por nosotros. Pero su alivio duró poco. Su hermana lo desheredó formalmente. Firmando papeles ante notario, no mancharás el nombre familiar. Él se quedó con nada, ni piso. Ni familia. Solo yo y las deudas. Dormía en mi sofá. Un gigante herido en un espacio minúsculo. Y el aire se cargaba de promesas rotas. Vámonos. Le rogaba yo. Empecemos de cero. Él asentía. Pero sus ojos miraban atrás. El clímax se cocinaba en silencio. Una noche.
En el bar de la Marina, nuestro lugar maldito. Paco y su pandilla nos acorralaron. Habíamos ido por una cerveza. Por normalidad fingida. Pero el alcohol soltó lenguas. Mira quiénes están los tortolitos. Escupió Paco. Su aliento a cerveza agria. Rubén se tensó. Yo intenté mediar, déjanos en paz. Pero Paco empujó a Rubén contra la barra, defiende a tu maricón. El bar se congeló. Y entonces Rubén explotó. Lo vi como en cámara lenta, su puño conectando con la nariz de Paco. Un crujido seco. Sangre salpicando el suelo de linóleo. La pelea estalló, sillas volando. Vasos rompiéndose. Y yo en medio. Gritando para. Rubén luchaba como un demonio. Pero eran 3 contra 1. Lo derribaron. Patadas lloviendo sobre su espalda. Y yo me lancé. Recibiendo un golpe en la sien que me nubló la vista. Basta. Joder. Aullé. Y alguien, el barman. Quizás separó al grupo. Salimos tambaleantes. Rubén con el labio partido y un ojo hinchado. Yo con la cabeza zumbando. En la calle. Bajo las farolas parpadeantes. Él se derrumbó contra un muro. Se acabó. Iván. No puedo más. Y por primera vez. Dijo lo impensable, tal vez sea mejor si nos separamos. Antes de que nos maten de verdad. El mundo se detuvo. Mi corazón. Ese traidor. Latió con furia. ¿Me estás dejando? Él lloró. Sangre y lágrimas mezclándose. No es dejar. Es salvarte. Pero yo no lo acepté. Lo arrastré a casa. Lo curé con manos temblorosas. Y esa noche. En la cama. Le hice el amor como una declaración de guerra. No te vas. Somos esto. Somos nosotros. Él cedió. Pero su rendición era frágil como cristal. Al día siguiente. La noticia corrió, Paco denunció a Rubén por agresión. La policía lo citó. Y en la comisaría. Con esposas en las muñecas. Me miró por última vez antes de que lo llevaran. Vete. Iván. Corre. El arresto de Rubén fue el detonante que todo lo incendió. Pasé la noche en vela. Llamando a abogados cutres de Ceuta que pedían fortunas por una consulta. Mientras el eco de sus esposas tintineaba en mi cabeza. Al amanecer. Fui a la comisaría. Un edificio gris en las afueras que olía a burocracia y desesperación. ¿Familia? Mentí a la gente. Y me dejaron verlo a través de un cristal sucio. Él estaba sentado. Con la camisa rota y los ojos vacíos. No llores. Cabrón. Me dijo por el intercomunicador. Su voz ronca. Esto es mi mierda. Tú sal de aquí. Pero no salí. Pasé el día moviendo hilos invisibles, vendí mi portátil. Pedí prestado a un vecino indiferente. Y contacté a un primo en Málaga que conocía a un letrado. Va a salir. Rubén. Lo juro. Él negó con la cabeza. No merece la pena. Mi hermana testificará en contra, dice que soy un monstruo. El dolor en su voz era un abismo. Y yo caí en él. Eres mi todo. Respondí.
presionando la mano contra el cristal como si pudiera tocarlo. La audiencia preliminar fue un circo cruel. Paco, con la nariz vendada, juró venganza, me atacó sin motivo. Por defender el honor. Honor. ¡Qué ironía! Rubén. Esposado. Murmuró su versión, autodefensa. Provocación. El juez. Un viejo ceutí con cara de piedra. Lo mandó a provisional. 3 meses en la cárcel de la ciudad. Peligro de reincidencia. Dictaminó. Ignorando mis súplicas. Salí de allí con el alma hecha trizas. El sol de mediodía burlándose de mi sombra alargada. La ciudad me escupía. En las calles. Rumores como veneno, el maricón del puerto pegó a un hombre de bien. Mi antiguo piso se volvió asfixiante, mudarme no era opción sin curro. Miguel me llamó esa tarde, oí lo de tu amigo. Mala suerte. Si necesitas referencia. Colgué. Asqueado. En cambio, caminé hasta la playa de la Ribera. Donde todo empezó. Y me senté en la arena. Dejando que las olas lamieran mis pies. Lágrimas calientes rodaron. Y por primera vez. Grité al mar, ¿por qué nosotros? ¿Qué pecado? Rubén en la cárcel era un purgatorio. Las visitas semanales eran puñales, verlo demacrado. Con el uniforme que le colgaba como un sudario. Contando días con marcas en la pared. ¿Leo tus cartas? Me decía. Y yo escribía páginas enteras, recuerdos de nuestro primer beso. Planes para un futuro en la península. Promesas de amor eterno. Pero sus respuestas eran breves, aguanta. Pronto salgo. ¿Mentía? Dentro. Los otros reclusos lo hostigaban, el puto del muelle. Y él se defendía con silencios y puños cuando no quedaba más remedio. Una visita. Llegó con un ojo morado, nada. Caí en la ducha. No le creí. Pero no presioné. Mi vida se deshilachaba. Sin trabajo. Vivía de ahorros menguantes y trabajos freelance esporádicos, flyers para bares. Logos para tenderos. Mi madre vino de visita. Alertada por mi hermano, estás flaco. Hijo. ¿Qué te pasa? La invité a un café en la Plaza de África. Y allí. Bajo las palomas y el bullicio. Se lo conté todo. O casi, mamá. Amo a un hombre. Y lo estoy perdiendo. Ella palideció. Se santiguó. Pero no huyó. Dios es misericordioso. Iván. Pero. ¿Es pecado? Lágrimas compartidas. Un abrazo torpe. Ven a casa. Trae a tu amigo. Fue un bálsamo. Frágil pero real. La hermana de Rubén. Meanwhile. Se regocijaba en su odio. Me confrontó en el mercado, tú lo corrompiste. Por tu culpa está preso. La ignoré. Pero sus palabras envenenaban. Ella vendió el piso de la familia. Quedándose con todo. Y le mandó a Rubén una carta, no vuelvas. Eres muerto para mí. Él la leyó en la visita siguiente y se quedó mudo. El papel arrugado en su puño. Perdí todo. Murmuró. No a mí. Respondí.
Pero su mirada era la de un hombre ahogado. El clímax estalló en la víspera de su liberación condicional. Había rascado lo suficiente para el fianza. Y lo esperé fuera de la cárcel al amanecer. Con un coche prestado y maletas improvisadas. Salió. Parpadeando ante el sol. Más delgado. Con cicatrices nuevas en el alma. Corría él. Lo abracé. Y por un momento. El mundo se aquietó. Vámonos. Le dije. Ahora. Él asintió. Subió al coche. Y arrancamos hacia el ferry. Pero en el puerto. La realidad nos embistió. Paco y dos amigos esperaban. Bloqueando el camino. No tan rápido. Putos. Gruñó Paco. Un bate de béisbol en la mano. Rubén se tensó. Yo pisé el freno. Déjanos pasar. Suplicó él. Voz quebrada. Pero Paco avanzó, esto es por mi nariz rota. Y por mancillar Ceuta. El primer golpe fue al coche. Cristal astillándose. Rubén salió. Gritando basta. Y entonces todo fue caos, puños. Patadas. Yo uniéndome para protegerlo. No sé quién dio el primer navajazo, quizás uno de los amigos. Pero sentí el ardor en el costado de Rubén antes de verlo. Cayó de rodillas. Sangre empapando la camisa. Y el tiempo se ralentizó. Rubén. Aullé. Lanzándome sobre Paco. Mi puño conectando con su mandíbula. Gritos. Sirenas lejanas. Y de pronto. La policía, esposas para todos. Pero yo luché. Llama a una ambulancia. Está herido. En el hospital. Con él en quirófano. El mundo se volvió blanco. Sentado en la sala de espera. Con sangre en las manos, la suya. Reviví todo, los besos robados. Las noches de pasión. Los silencios que nos mataron. Cuando salió. Estable pero con puntos en el hígado. Lo vi a través del cristal de la UCI, pálido. Tubos en los brazos. Pero vivo. No te vayas. Susurré. Aunque no podía oírme. La policía me interrogó esa noche, autodefensa. Testigos neutrales. Paco y los suyos. Arrestados por intento de homicidio. Rubén sobrevivió. Pero el costo fue alto, órganos dañados. Meses de recuperación. En la cama del hospital. Me tomó la mano, dime que valió la pena. Y yo. Con el corazón en la garganta. Asentí. Cada segundo. Pero el clímax no era solo sangre. Era la decisión. Nos vamos. Le dije. Juntos. O muero intentándolo. Él sonrió. Débil pero verdadero, juntos. La recuperación de Rubén fue un camino de espinas envueltas en vendajes. Pasamos semanas en ese hospital de Ceuta. Un laberinto de pasillos fluorescentes donde el tiempo se medía en goteros y analgésicos. Yo dormía en una silla plegable. Vigilando su sueño agitado. Limpiando la sangre seca de sus uñas. Su hermana no vino ni una vez, en cambio. Mi madre apareció. Trayendo paquetes de empanadas y rosarios que dejó discretamente en la mesita. Cuídalo. Hijo. Me dijo una noche. Besándome la frente.
El amor no es pecado si salva almas. Sus palabras, torpes pero puras, me sostuvieron. Rubén salió después de un mes, con cicatrices que serpenteaban su torso como mapas de batallas perdidas. Alquilamos un piso minúsculo en las afueras. Pagado con mi primer freelance decente, una campaña para una ONG de derechos LGTB en Málaga, y una indemnización del puerto por accidente laboral. Paco y sus amigos enfrentaron cargos, intento de homicidio agravado por homofobia. Un escándalo que llegó a los periódicos locales. Violencia en Ceuta, el precio del odio. Titulaban. Y por primera vez, nuestro secreto era noticia. No chisme. Miguel. El cobarde. Me envió un email, siento lo ocurrido. Si vuelves. Lo borré sin leer más. En cambio, empaqué nuestras vidas en 2 maletas, fotos arrugadas. El collar con la llave que él me regaló. Un libro de poemas de Lorca que leí en voz alta durante las noches de insomnio. Vamos a Málaga. Le dije a Rubén una mañana, mientras el sol entraba por la ventana rota. Él dudó. Tocando la cicatriz en su costado, mi pasado está aquí. ¿Y si nos persigue? Lo besé. Lento. Profundo, el pasado es un fantasma. Nosotros somos reales. El ferry zarpó al atardecer. El estrecho brillando como un río de oro líquido. Rubén se apoyó en la barandilla. El viento revolviéndole el pelo. Y por primera vez en meses, vi paz en su rostro. Mira eso, dijo, señalando África menguando. Dejamos atrás el infierno. Yo lo abracé por detrás. Mi barbilla en su hombro, hacia el paraíso. Quizás. No era cursi, era supervivencia. En Málaga. La vida no fue un cuento de hadas. Pero sí un respiro. Alquilamos un apartamento en el centro, con balcón a la Alameda, donde el jazmín trepaba las paredes. Rubén encontró trabajo en un astillero. Descargando menos pero con contrato legal, yo. Freelance en diseño. Colaborando con agencias que valoraban mi sensibilidad auténtica. Salíamos de la mano por el muelle 1. Besándonos bajo las luces de Navidad sin mirar atrás. Mi familia lo aceptó a regañadientes, cenas tensas donde mi hermano soltaba chistes malos. Pero mi madre lo llamaba yerno con una sonrisa tímida. No todo curó de golpe. Rubén tenía pesadillas. Despertando sudado y gritando nombres de la cárcel, ¿yo? Pánico a las sombras. Revisando el móvil por amenazas. Terapia en grupo para víctimas de homofobia nos ayudó, círculos de caras marcadas. Compartiendo heridas que no se ven. El amor es resistencia, decía la facilitadora. Y nosotros asentíamos. Manos entrelazadas. La curación vino en dosis pequeñas. Una noche. En la playa de la Malagueta. Extendimos una manta y bebimos vino bajo las estrellas. ¿Recuerdas Ceuta? Preguntó él. Asentí, el mejor y peor de mí. Él rió. Suave, sin eso. ¿No tendríamos esto? Hicimos el amor allí. Olas como testigos. Cuerpos sanando con cada caricia. No era pasión salvaje, sino ternura profunda. El tipo de sexo que sella promesas. Los que nos hirieron pagaron. Paco, condenado a 5 años. Envió una carta de arrepentimiento que Rubén quemó sin leer.
Miguel perdió clientes por filtraciones, alguien soltó su acoso laboral. Y su agencia cerró. ¿Ceuta? En las noticias. Debatía leyes contra la homofobia. Un eco lejano de nuestra lucha. Su hermana. Sola con su rencor. Nos escribió una vez, perdóname. Rubén la archivó. Sin respuesta. El perdón es para los que lo merecen. Dijo. Un año después. Nos casamos en una ceremonia civil discreta, mi madre llorando de alegría. Rubén con un traje que le quedaba perfecto. Y un anillo grabado con hasta el final. No fue ostentoso. Pero fue nuestro, votos susurrados. Un beso que sabía a victoria. Ahora. Miro por la ventana de nuestro balcón. Con Rubén durmiendo a mi lado. Su pecho subiendo y bajando en paz. Ceuta es un recuerdo salado. Un capítulo cerrado. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque nos forjó. El amor no es un refugio, es una armadura. Forjada en fuego. Y si alguien pregunta, diré, el secreto que me marcó no fue el amor prohibido, sino la libertad de amarlo a la luz. ¿Y tú? ¿Guardarías silencio? ¿O gritarías al viento?